Manipuri Story Collection gi maikaydi tabiriba listener pumnamukpu taramna okjari. Aihak na ngasi mayamgidamakta anauba wari ama puraga lakjari. Ngasi patokjagadoriba wari sibu khut thabirakpa writer asi mayamna khaurang na ngainariba writer singi manungda amani. Aduga wari asi patokjadringi mamangda karigumba wafam kharadang thamjage madudi writer ni ipirakliba wari sida Ningthaugi wari oirabasu anauba matamgi maong matau khaktamang hapsagani wari sigi sarukta Manipurgi itihas ka mari leinaba wari kaya yauraklabasu maduda soikilan ki yauraklasu ahi heita tathok tasin tauminasi Eigi Shija haiba wari siga loiba phawba chatminasi haina wari bu tabiriba singi maphamda nolokna ningsingjari writer gi maikaidagi khudol tamjakadoriba wari asibu Kuthabirakli writer sigi mamingna Bini Moirangthem. Laizare Bini Moirangthem gi khutida Eigi Shija. Nongthangum nungthil ama laklammi nangni inakta nongleigum thonglei ahing ama malangum paiki mafam khangda Leirang leinam loiduna wakhalgi fizi thoklabasu kanglaba thamoi layonda thuptuna thamlammi thamoigi Shija Ningsing wari kayadi chaiduna layhogani adumak anakpada arapada wakhal magi fizida thamoi nungi upuda chi na solon silaga Leigani adumak lingdana Ningsing laroi hairaga hekta ningsing daba ngamlabadi milu pirang asiso khwaidagi mathau leitaba posak ama oiramgani adumak tadi oiraga ningsing dabadi ngamdabana ningsing libani ngasi phauba matu maman tektana phibam karisu hongdana tawbimal khangdaba angangna cha inbi mamagi makutchi Tawbimal khangdaba miyoibana punsibu magul yahonde Haukiba Wahai asiso punsibu mapung phaliba Wahai amadi oiribani Haukiba kauro haine Adubo haukiba ay adunani Haying oigadoriba Ay ado semgadoriba Adu oiba tarabadi Ningsing bagi chemay ase Tapna faklubada Haying oigadoriba ay aduna Ay bu tawbimal khangde haigadoribra Haining mamakhay hairasano, chimbal na humba humayna, kalen gi may sakukhan mga bahaw na de, tangkak kuding faklage, ningsing bagi ipagta tao to na layriba, tao tabalay traba warising. Ngarang Madam Thoy bigi lecture da, nang lakpa uram di, ay sukuy na di layramde, adobo adong ngantaan haleda. Tawfong kanglag traba da, manana wari horakpani, Yamna luna tinabag oidabana sanabnaba warido layramde. Monana karigumba ama hanglaklabanina tonsu khumda yadabagum khummi. Ay laktrabani. Buboka magi marupki bardegi mayampunba mayawthoraba. Mayampunbay thabaksa. Hindi hemalabani aikhrisi. Imungi khalaga chatabasu yadaba. Saba hokrabada warido mari asum ningsinglakpada Tondo mapachare khannaire mai thongdo yam excited ohenlaga ngasi di basantaras ne horen di konong se yam langlani ima Shija do basantarasi yam pamlami haibadai mona su ningsing lai hoine ngasi oina male ningsi ka mani hek laikhidaba chahi dudagi chahi khudingi basantaras numit na lakpase ningthe macha singsi ituk thabani ima Shija ne yam pamlami hainabani Laisari ngi deso jagoi makok yam chinglam male ton suwa khalam madoi ahi sina sumba aruba se he kawi amata watana khanga doksida mana sunok leduna pakompi khangzila loina khazik tangairi mayam sina manaw ibe masisa haidana natungda ko chen ngadaba ton do harause amarom da matha som sari mana sari mama tha dogi wari do haigi khanna chimal he kangbaga Tungdagi taha kauri Chirol gumba kontok amada kalapna Mona
Mamangduda famlido horen kangdrumna palaga namitkado tanglage hairo. Khonjelduna Monado taha leiduna yinglui. Mana famliba VIP sit adugi tungromda ro ahum mari hantaraga leiba sit paring amada leplami. Hakchangda cheliba iking asimuk ngangba samlangado maning tamna thadokladuna khwai mayamna setnabagum phanik mayak nai biselakte. Icham chamba higok machuda khumit yongna chonba skirt ama setlami. Maduga chanaba maongda atiya machugi nupi yamna manba furit ama litlaga taing leplami. Icham chamna nokladuna Tonda hoy mai haramdre Monado phuk hagwalaga nokmi chenki. Tondu pairap tawna yinghawi. Mana yinglibado Monabu nate sakta chuda helabi masam ngangba nupi dubuni. Manakta changsilaga phamduna Monana taplap hangi. La'aru haramaga la'adi kedawre babana yingu chon talaira. Wahayduda nupido sugalab nokmi famtharaga khumlai. Babasu babani aduga aido ithanda sumka manungda lesinbado boring am tree imphal se engonda inong badawna tawre. Monasu haifet gyan tabagum tawi wahayado maramdi ibema sanasi miramda talairakpani. Ngarangtani tamliba mahido loire haiduna imphal da khongdarakibado. Ngahan makhaidi miramgi maphamsingda koiminnei chatminnei langminnei. Ngasidi anida wari yamnadi sanai haibabo makhoigi thak irangi wari dumadi kadaidano mai watwa pagum tawri. Haifetang tumina leiramlagani laisa filromda mamita haifet yinglamlaga Monada monsilagle. Kana-kanano kangli paki tim di yaudise. Aina tabada ining thosana kyagi manaw ibungoso yauni haina tai. Mona noklaga yauduini. Manaw ibungo yauradi akoina thoiba soidramni. Kangli pakna World Polo League ta championship title fangkibado Manaw ibungo sigi sapu kalap putharakpa kangzaidugi mapalnani. Wahayduda laisado sugal aptawi. Taning di haribani magido maray yet kanbi maray bu pamzabini thok on khatuna yelay. Langano da taning de satrang sana basunate mi makhaktagi masana nate. Asiguma place di teamwork ki makhayam poli. Aina jagoi hay haiduna bo pungi mamana tancharak tradi jagoi sabi ay stage tagi on tharoidra. Manasa sugal up laisada yingi. Yari kedorangi magi honaba maray sangrong sangi yet pase. Hekta torakani. Aidi chumnatang manaw ibongi haybato haizabani. Thazadra yingzo namituna. Yinguto sanaroi mayamse philnom da loina thorakle. Wahayduda laisado lampang mayay chabuktuda yamna thuna mamit ying thamki. Urai sagol kangse amagi chap chaba phizet setlaga. Makutta kangse amamam paiduna magi achanba marufoi kadoriba sagol amamam da famlaga makhoi masen onsinaduna wari toribado. Miyoi singa dugi saktam singa amamam to oina wakal chingsilaga haifet yinglamlaga Monada monsilagle. Nangmu manaw ibungo yauni haidaine. Monasu pakum pigi khanna chimal kangbani. Adubo ngasaidagi mic da khonjal tamak thadorakliba nupaduna mayek singna amade nolokna hairakpa wahai singna khangtat hiktatki. Team Kanglei Park amade Team UK anigi marakta sanagadoriba Polo semi-final match asigidamak Luang Selungba, Kuman Selungba, Mangang Selungba, amadi Ningsen Selungba, amasung makhoigi imung manung pumnamak match asibu miting tanapagidamak lengsin biragle. Athauba singbu ikai khomnabo chabaga loinana taramna okchari. Huwai singduda laisado Monada wahang puwa miting amma yingli. Haninglibado Monasu gyantai. Madudi Manipuri asi Indiagi manung channa leiba Politics amasung ningthorol ani punna chatminariba leibak amani. Politics amasung ningthawi chatna pathap anibo Manipurda leiba ngam mathauda natana praja singna khut yet anida chang manana chatliba leibakni. Angam mathau singi marakta hauzi lengsilakliba makhoi khara sisu yauri. Adobu wari da khakta tabani asingbada okhiba thengnakiba leitabana. Laizagi miting na makhoi singado kanano ta'u hairakpani. Monasu sandok laga takligi matagum haifet tama khawdem laga hairi changakliba singda miting thamlaga. Tu yengune
oirom thangba sit paring sida changli basina luang family ni hauji ningthaugi loinambi oiriba leima sijagi imung ni ningthauna chanba amasung hina naknaba mibu selungba kauni nangsu khanglamni laisa khangi haibago makok tapna nomi manana makha tarai aduna family amagi amamam lei royal family dagi hutlai tharakpada leiba mangang luang khuman ningsen aduga ekhoi brahman family sini ekhoi ga watanaramdana royal family na thabak matta paikhatabani yami kai khumnai ekhoi masen amana amada Manipur da chalairiba mo'laba politics amasung maduda thawai machet habliba ingthaugi imung amadi angam mathaugi imung singna amana amubu ikai khumnei tabada laisa nokning lei adubu bisu manido amuktang fat in khalam laga khumi prasana ya payadaba noinu siniraga loireda monadu suklab yengi adubu mana makha tadringe laisa na thatlaga hanglei mathangi group sina karamba family gi no tangkhol gi dress loina setnaga laklise nupa su nupi so dress phawdi aiso kanana kanagi no munna khange mona su mangak to cheptharak tongni yingi saktam singdu ubada chimbal da nok fet tawki aduga khumle itablapna ningsen family haiduni family mayam sigi manungda makhoina khwaidigi lingba hele family gi oina imphal da siyum lei adubo lakliba singsidi urkhaldai ngaktani ayambana yimune ihan hanbada family nupi se ningseng selungbe mamani mitei nupi ni mamingna thawa kaubani tangkhulda ongkhiba imani tangkhulda ongkhiba dei hojikti mamingsu thaning la kauna khrabani masak yam phajadra monagi wahaiduda laisasu icham chamna yenglubani thababo haisu haibani yamna phajai ingna changkholi miyai chalabi oirabasu yengbagi pen manaidi uba magtada pukningdai amna nushiba ihul amasu paholli loina na amarom da sungak paphawi chingmi chilinau maru oina tangkhul singna karamna mitei ningthoga amuk hanna asuk nangnarakpano haina amuk so ipham thokpani adungai chahi kharagi mamangda Manipur gi iningthawna leiriba sana konunggi lam ase matam aduda palamba sarkar na loksin gi thawrang torakpada yaningdaba phongdokladuna hundunggi tangkhul chilinau singna imphal da laklaga sarkar gi mayokta wakat mi phamkibado masida sunate leiri machin manau oibagi kaungomdraba wari singbul masi magna si yongna naksinnarakpani pumnama wakhal matek ama khanba loiraklaga thababu yengna amuk hangi common family sina taisingsi oidoira ubada sak yam takhatpa mi ngakta manba se mana sumangak to hina cheptharaga yengi ani da wari loiba nairoi dori maming da takhrabaso kanano khangdabani khallaga manasu leisabi thana takpirage khalladuna khumlei khara sathi bani moi family se machin mana ahumne hoi machin mana haidore kai haidono gyan ga tasadida aiga ngasai family ramanu piduso common family gi machanu pine mabu pharasu makokpudi khara tum lekhatpani laisa to mana taningba part ama sum kan thoklamba sida manada pura leisilaklaga nang ngasai de li wari mayam se man point to hekta chi thabagum tawri aini hena khangning lidi kanabuno ningthawna khuman selungba luang selungba adwada khaidok lise mai film ni du khaknati masa dus ayam yiningi wari phasa bayam takhibani wahai du da manada irang amada nogle aduga moli surga yet oi semlaga yingo sakpudi loin phasabani maming hut phor chatliba selung mangaktani yam sa ana yengludrasu yet thangbana mito khasatang chepuni yam chepon ko nangi nakanda lepliba tamba singsini mayam na selung ba hainari singse hari basina lona yengu haibani adubu laisa tahodabugum mayek yamna singna mamaido irensana leithoklaga chumdring yingki haina leplammi chungphiral saraba nupa malaba rasi yinglui wataba saktam yinglui tadaba maung maril takraba nupa ahum leplamli bana ahumni adubo khudakta magi meeting fakibadi khuman selungbana oikre ahum dugi marakta amada pukningda lupthakre mamaido onthoklagi khanna mana yinglei haiba khangdaba makai
wari tauriba nupa aduda tumin yingdana laikre. Monana nakalda nganglibado mama mi samigum ninphung tarakle. Lepliba humduda meeting amok thamlakpada toina punde chanaba marupsu natte. Leibak amagi sakti leiba imung masen oirubana aduga politics ta laichuba imungi macha masu oiruba maramsina toina pundabadi yadadana punmani. Leo tangkhul oirabasu mitei lon yamna singna thoi. Imphal da tumak leirakpana lon sukoi khoidana ngangba ngami. Maramsina wari sanabada thoina hina awaba oina rude. Wari do amadagi amada sum samtharakpada Robert ani du khakta thamnamlaga tonna famliba domda changsilakle. Haidok taba wana amani losiliba wari na manungini miyam du utchaibadi yadidana. Robert na manakta famlakpada tonsu harauni yingle. Wa ama haining ngairambagum matawdu khanglaba Robert na tapna hangle. Kari haining nangbo engonda ngasai de engonda tum yingle. Ton mamit na film da yinglaga nokmi. Tamo rain match loiraga yamungse akhoi gi naktam ta koksin biyuba. Nangbu kari haige harino ne manoi bungoda. Ton da Robert tamu yinglaga makhatai. Rain rasing minasi haige tawbani. Chahi khuding kyamung di yingba tholakte dana. Robert sungya khallaga khumlei. Akhoi ne he koksin badi fazaroi. Aduna rain match loirakpada manang ta changlaga ne hairuba haiduni. Yarakani di thazade ko ai. Ton sumai thong langsilap ningai gum hai suklaga. As tamona hairaga kai yaroi doino ngasi khakniba. Ai yambunga phaminaraga yingmina ningi. Maduda fangadaba nungsibada tamo su khala yengo. Adunam ta hayoboko noi myam so haimina seba. Angang machagum toraklibaduda nungsiraduna Robert Toni makokta tapna nanbi. Haigani haibagi thazaba piraga. Fare hairagi hek yenglage ado noi damcha syoraklani mage rinsena phaminaramo ai asomda wari khara tawruge ton hai hoi haibagum mangakto nomi masu phasana phamalamaga Robert amuk chatki khanna pukhawalakpani adubu khangbre khangle mayamdagi top laba sakta madunara natraga kokta paliba samdugi machunara sit ahum mari chatharaga famlaga mabu yamna munna yinglaga leiramba nupido hek urure mana khangpre khanglibado atai karigi natte chadabu makhai yinglama mit yingadunani amado mini yinglekle haibagi ikaiba hangoiba phawdabagum hina munna yingsile Robert sulurakna phalap yingi yingna su khong thangba hawi kaina thangda Robert uchinna laisagi mit yingwa mala thokjarakle laisagi matauda sor mapung phana holutraba monado sor tapna hontharaga chairi nangsidi sana kari mit yingno mi hainaramlaroi laisada thawa sadana khumdorei thawaina yingine yingline nupina mutna yinglakpada ingit yauna michanaba ngambra yingi tawbani adu khanglaga nangdi kedawgi hairiba laisada khumlaktre monada yinglaga maya higatlaga michi ama thakkhachilei amadu sundoklaga khumlei yari bema nangsina oiba matek tawde nasakna marolam takhatliba Marina amuktoiba khukannamani aina harisi su mari yetki harakto oramni aduna mari yetringine mari leplese yingoto match hogadore mathantana wari loisin sakhibaduda laisa khumludre ani da film da meeting tarakle maike ani maki player singna mathang thoknarakle lauthokliba nupa duna mathang maminga konna lauthorakle yengliba singdo khuba khunei leptana mayanggi meeting da fil adom da loina chingsilakle mathang su loire walibada amatta ngairakle khwaidagi suhina maru oiba ama ma bude atopa player gum irai laina kakthokpa yaroi dori pasi makna hai lauthokliba nupa da khonjal taptharap tawraga aroibada lengsin birakle kanglei pak team ge captain oibada natana magi mapalda kanglei pak na world polo championship title fanglakpa ngamkiba adugi sumathakta lebak asigi ining tawsana khyagi manaw ibungo na field lengsin birakpaga loina na ikai khumdaba utpoina mayam pumnamak mikup khragi kok nonminase wahai du hek hai khibaga leramni bazi bapano pumnamak makok singdo phat non thane adubu mikup tuda sanai bemado khaktani phamlambadagi phuk hogalaga lepkiba
ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯎꯠꯀꯗꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯐꯤꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯐꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯨꯕꯗ ꯖꯝ ꯖꯝ ꯍꯩꯊꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯅ ꯍꯪꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯣꯂꯣ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯒꯤ ꯏꯁꯪ ꯁꯪꯂꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯈꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯣꯡꯃꯨ ꯑꯣꯟꯈꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯨꯗꯦ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯣꯂꯣ ꯁꯔꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯤꯠꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯂꯣ ꯄꯦꯟ ꯋꯥꯏꯠ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣ ꯕꯨꯠꯁ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯅꯤ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯂꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯣꯟꯇꯛꯅ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯉꯨꯝ ꯈꯪꯉꯨꯝ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯕ ꯇꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯡꯇꯛꯅ ꯃꯨꯔꯕ ꯄꯥ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯜꯒꯨꯝ ꯃꯄꯣꯞ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯝꯇꯛꯄ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯈꯣꯝ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯇꯨꯝꯇꯛꯄ ꯍꯨꯌꯥ ꯑꯅꯤ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯐꯅꯃꯛ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯈꯟꯗꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯃꯤ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯃꯦꯠꯆ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯊꯣꯡꯃꯟꯕꯅ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯅꯤ ꯀꯨꯆꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯄꯔꯐꯦꯛꯇꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ